Sa mga pangenot na barata, lampas 400 milyones pesos na kantidad din shabu na kumpiskar sa bypass operation sa Sorsogon. Duwagadan sa reirido sa pambabadil sa laugin sarong resto bar sa Camarines Norte. Lalaki sa Sorsogon City na nagporbarman hapon na corner. 44 anyos na lalaki, pinagtatagakan kay Numan Salbay. Bentahanin mga burak sa Legazpi City, paduya pa aldawan San Valentine's Day. Asim, 8 banwa sa probinsya ng Catanduanes, drug-free na. Maray na hapon, Martes, Pebrero 13, taong 2024. Unina ang mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, 2 persona arestado sa pigkondusir na bypass operation sa Sorsogon. Lampas 400,000 pesos na kantidad ng pigtutubudang shabu na kumpiskar sa operasyon. Si May Arango sa detalye. Arestado ang 2 persona sa pigkondusir na bypass operation sa Purok Baryo na Daan, Barangay Rizal, Sorsogon City, pasado alas 10:10 ng aga kanakaaging Domingo. Binisto ang mga sospek na sinda Arnel Legazpi, 45 anyos, asin Mateo Jerezano E. Aldas, alias Mati, 47 anyos na parehong residente, Kampokdol, Kapuy, Sorsogon City. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang 60 gramo ng pigtutubudang shabu na nagkakantidad 408,000 pesos. Tulong po ito sa pagkakahuli natin sa dalawa, lalo na po naagapan po natin ang pagkalat ng hawak nilang illegal na droga. So naiwasan po natin na mabiktima pa yung maraming tao doon sa quantity ng illegal na droga na hawak nila. Haloy ng pigbabantayan kang otoridad ng hiro kan mga sospek na dating drug surrenderies. Katakod kay ni nagpapasalamat man ang PDEA Sorsogon sa pakikipagtabangan kan mga residente para sa pagkakadakop kan mga suspetsyado. Sa ating mga kabayan na patuloy pa rin na engage sa illegal drug activity, ang inyong PDEA Sorsogon po is hindi titigil hanggat may mga drug pusher na patuloy sa pagpapakalat ng illegal na droga sa mga barangay. Kami po ay tutupad sa aming mandato na maging ligtas ang bawat komunidad dito sa probinsya ng Sorsogon laban sa masamang epekto ng illegal na droga. Sa presente, nasa kustudiya na kan otoridad ang mga sospek, asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Duwagadan sa ruirido sa pambabadil sa laugnin sarong resto bar sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Otoridad may person of interest na. Si Nomer Corporal sa detalye. Dead on the spot ang 2 persona makalis na pagbabadilon sa sarong resto bar sa Barangay Bagumbayan, Jose Panganiban, Camarines Norte. Pasado alas 12 ning maagawng kang nakalis na Domingo, Pebrero 11. Binisto kang otoridad ang mga biktima na sinda Rodelio Avila Estravel, kan Barangay Bagong Silang, Labo, Camarines Norte. Asin si Dwight Dikelio E. de Guzman, 31 anyos, kan Barangay San Lorenzo Ruiz, San Pedro, Laguna. Apwera sa 2 biktima, lugadan man ang sarong babae na binistong si Dayan Echan E. Balabag, 31 anyos, asin residente kan Barangay Matuog-Tuog, Mercedes, Camarines Norte. Sa impormasyon, mantang nag-iinuman ang tulong biktima, luminaog sa resto bar ang sospek asin pinagbabadil ang mga biktima gamit ang dai maarama na kalibre ning badil. Sir, marami na po kaming nagtutulong-tulungan po pati dito talaga sa amin dito sa Jose Panganiban kasi ayaw po ng aming mga kababayan din dito na mayroong mga ganyang insidente. Sa totoo lang po, ito po ay ang mga na-involve po dito ay mga dayo lang din sa lugar namin dito. May lead naman ang PNP sa kung sisi ang kagibo sa krimen. Padagos man ang pinagigibong hirarom na investigasyon kang pulisya, ngani matauan hustisya ang mga biktima. So far sir, mayroon naman na tayong tinutumbok, mayroon na tayong na possible leads or na makakatulong po sa investigation. So ang appeal ko na lang din sir sa mga kung may
may mga information at naalalaman nila na may mga insidente na pwedeng i-link na fax. Yung fax po ang hinahanap po namin dito na hindi po yung opinion, sir. Sa presente, nagpaparayray pa sa ospital ang pag-iribakan biktima na nakaligtas sa pambabadil. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Sa Rugadan, duwa lugadan sa magkasuhay na insidente nin pambabadil sa Sorsogon. Saro sa mga lugadan, ang 2 anyos pa sa ng aki. Si Jennifer Pulinar sa detalye. Daina na isalbar pa ang buhay kan 24 anyos na lalaki, makalihis na pagbabadilon kan daipa na bibistong kagibo, pasado alas 11:45 nin banggi ka na kaaging Sabado. Binistuan biktima na si Ariel Garote, construction worker asin residente kan barangay Liang, Irusin, Sorsogon. Pasado alas 2:30 nin maagahon kan maireport sa otoridad ang insidente, kung saan pigdara pa man sa Irusin District Hospital ang biktima, alagad pigdeklarang dead on arrival. Sigun kay Police Staff Sergeant Jomel Alama, an investigator on case kan Irusin Municipal Police Station, daing kalaban-laban na pinagbabadil ang biktima, mantang nagkakaturog sa luwas kan sa indang residensya. Habang nagtuturog po ini si Ariel, ang biktima, Ariel Garote, saro na construction worker, bigla may nagrani na saro na lalaki, binadil siya, nagkapang siya pasulod ko na sa nano, pero sunod-sunod na yung puputukan siya sa nano. May tumawag na lang po sa hotline namin na may ganong pangyayari po kasi disperas doon sa lugar nila nung nangyari. Na-recover sa crime scene ang 7 empty shell kan kalibre 45 badil. Sa presente, blanco pa ang Irusin Municipal Police Station kung sisayan kagibo asin kung ano ang motibo sa panggagadan. Kung sino man yung may alam or kakaalam ng insidenteng ganon, ang nangyari nga na pamamaril dito sa willing naman ang aming opisina na pumunta sila para matulungan din namin mabigyan ng justisya yung biktima po. Tsaka mag-ingat na lang po palagi. Sa Gubat, Sorsogon, irido man ang 55 anyos na babayi asin 2 anyos kaining makuapo na pinagbabadil man sa saindang residensya sa barangay Tigkuyo alas 10:30 nin banggi ka na kaaging Webes. Binistuan mga biktima na sinda Cheryl Escasinas e Floralde asinan makuapo kaining si alias Joe. Sigun kay Police Captain Abelardo Balbidina, ang Deputy Chief of Police kan Gubat Municipal Police Station, mantang nagtuturog ang mga biktima. Nariparo kan 18 anyos na si Edgy Escasinas, aki kan biktimang si Cheryl, ang presensya kan mga armadong kalalakihan sa luwas kan sa indang residensya. Kan magsirip subuot ini sa bintana, digdi naman nagpaputok ang mga sospek, kaya marikas ining duminulag asin dainan nako apang pukawanan sa iyang mga pag-iriba sa harong. February 8, 2024, habang natutulog po yung matutulog na po yung maglola kung saan yung biktima at isang anak nung babae na nandoon. Kumbaga, 3 po sila, linigan po nito na 18 anyos na mayroong tao po sa labas ng kanilang bahay kaya sumilip po siya doon sa may bintana. Na yung nakita niya po, hindi naman niya nakilala pa, ay kagad na nung malaman na may sumisilip doon sa bintana ay pinagbabaril na yung kanilang bahay. Tama sa hita ang sinapo kan biktimang si Shirley na nakatalaan ay pasairarom sa operasyon. Mantang tama naman sa hita asin bitis ang sinapo kan makuapo kaini. Sa presente, may persons of interest ng pigtututukan ng Gubat Municipal Police Station. Marami po, may tinitingnan po tayong mga anggulo ng motibo ng mga suspetsado at patuloy pa rin po ating isinasagawang investigasyon. Sa ngayon po hindi pa natin matukoy ang mga talagang pinakamotibo ng mga suspetsado at may mga na po tayong person of interest na hindi pa natin pwedeng sabihin sa ngayon at para sa kasalukuyang investigasyon pa po. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Lalaki sa Sorsogon City na nagpurbar naman habon arestado. Si Regine Bue sa detalye.
Alas 9:26 tinbanggi kan nakaaging Domingo. Kan mahagop sa CCTV ang pag-abot kan sarong motorista sa gate kan sarong residensya. Kung saan may nakapark may na sarong motorsiklo. Makalihis ang sarong minuto, buminaba ang motorista sa iyang motorsiklo. Danga nagturutindog asin nangalagkalag. Makalihis ang pirang segundo, ruminaniini sa nakapark na motorsiklo asin pigpurbara ng buksan ang U-box kaini. Kan astang malunad na ini sa iyang motorsiklo, luminuwas ang tulong kalalakihan asin kinumpronta ang sospek. Sigun kay Police Major Walter June Pededo, ang hepe kan Erosin MPS, nangyari ang insidente sa barangay San Juan, Erosin, Sorsogon. Kung saan, binistuninda ang sospek na si Noel Madronio, 42 anyos kan barangay Dangkalan, Bulusan, Sorsogon, na nagtatrabaho bilang delivery boy sa sarong water refilling station sa barangay Buenavista, Erosin, Sorsogon. Base sa investigasyon, pasiring ang sospek sa harungkan sa iyang amo nga ni manubli nin sintabo. Alagad kan maagihan ng motorsiklo, bigla subuot na isipang kan sospek na bukasan ang U-box kan nasambit ng motorsiklo. Hasa sa ini ang makorner. Binubuksan nito ang suspect. Binubuksan to, tapos yun nga, nagtawag siya ng tulong dun sa mga barangay opisyal, barangay tanod. Kaya nahuli itong suspect at niya dito sa istasyon. Pero wala pa naman siya nakukuha. Para nag-attempt pa lang niya, nabuksan yung U-box ng motor ng biktima. Tapos yun nga, na-arrestado siya. So, naditin siya sa atin dito ng reglementary period. Tapos kinamagahan, kaya napasunod natin siya. And then, papala natin ang kaso regularly. Tulos na pig-turnover sa barangay ang suspect dangan pigdara sa hipatora kan pulisya. Makalihis ang reglementary period, nakaluwas na sa kulungan ng suspect. Alagal, maatubang ini sa reklamong attempted robbery. May sinasabi siya na pumunta daw siya dun sa boss niya para maghiram ng pera. So yun ang mga reason niya, pero hindi naman natin yung paniwalaan yun kasi nga, yun nga, base dun sa CCTV, may tangka talaga magnanakaw siya. Katakod kan insidente, nangapudan ang otoridad sa publiko orog na sa may mga pagsadiring bihikulo nang mas maging rigmat nga ni daing mabiktima nin mga kawatan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. 44 anyos na lalaki, pinagtadagakan kay Numan Salbay. Bentahanin burak sa Legazpi City, maluya pa daw ang San Valentine's Day. Asin 8 banwan sa probinsya ng Catanduanes, drug-free na. Yan na si Diba Pambareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa.
Nagbabalikan ako Bicol Online TV. 44 anyos na lalaki irido kan pagtatagaon kan kainuman man sa nakaini sa Banwaan kan Daraga. Sospek voluntaryong nagsuko sa otoridad. Si Nomer Corporal sa detalye. Padagos pang pigtratratar sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa Legazpi City. Ang 44 anyos na lalaki na pinagtataga kang kainuman sa Sitio San Roque, Barangay Baskaran, Daraga, Albay, alas 8:30 ning banggi kang nakalis na Sabado. Sigun kay Police Staff Sergeant Gerson Rentosa, an investigator on case kan Daraga PNP, alas 3 ning hapon kan parehong aldaw, nagdayo ang biktima kay ibang sarong amigo sarong kan sospek, ngani na makipag-inuman, hasta ang biktima asin ang sospek na sana ang natada. Sa investigasyon, nauli sa day pagkakasinabutan ang pag-uulay kan biktima asin kan sospek, hasta sa naku ang tagaon kan sospek ang biktima. Seryosong lugad sa liog, likod asing tuong braso ang sinapo kang biktima. May report po na nakaabot sa Moya galing mismo kay Barangay Captain Madrideo kan Barangay Baskaran na nag-aagad kay asistensya patungkol sa nasabing insidente at nag-agad na rin kay asistensya kan MDRRM o Daraga. Agad naman po nidapatan kay paunang lunas ang biktima tulos man dinara sa ospital para sa medical na asistensya at para mabulong po. Makalis ang nakomiter na krimen. Personal man na nagsuko sa otoridad ang sospek kung sa'y na-recover sarong kaini ang ginamit na sundang. Napag-araman man na dati nang may day pagkakasinabutan ang sospek asin ang biktima. Nagkaigwa ang duwa ki parang istoryahan na nag-abot sa di pagkakaintindihan na naungkat so di pagkakaunawan na haloy ng problema kan duwa na ining biktima na pinagsasawutan kan sospetsado na iyong nagputol kan pisi kan sa iyang karabaw. Tapos kung ano pang ibang isyo na kinaimbelto ng duwa na di pagkakaunawaan. Kasong frustrated homicide ang kakatubangon na reklamo kan sospek. Nangunyan ang nasay patura pa kan Daraga Municipal Police Station. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Aldaw antes and Valentine's Day nagkaperang paratyenda nin burak sa syudad nin Legazpi agrangay paan maluyang bentahan nin burak. Pinakahuring presyohan kaini aramon sa report ni May Arango. Aldaw antes and Valentine's Day, namimili na si Pers ni mga burak para sa ipapagibo niyang bouquet na itataon niya sa iyang special someone. Pira sa mapigpipilian niya, iyuan rosas na saro sa simbolo ng pagkamuot. Para mas maaga, mas makapili ako ng mas okay na bulaklak. Mas prepare ko pa din yung itsura. Saka kahit ano naman yung mabili ko, okay lang naman yun. Sigun sa paratyendang si Nanay Menying, matubal pa ang barakalan ng burak sa saindang pwesto sa likod kan Legazpi Public Market. Katunayan, manaro-saro pa man sa nadaan na mamakaling burak sa iya o nagpapagibo ng flower arrangement. Kumpara kan mga nakalis na taon, aldaw antes ang Valentine's Day, dakul na da siyang para bakal. Yapa. Diba sa aga o kaya dyan na hapon, diba lamang mabintan. Pero mga mga busy pa, para bakal kaya ang talaga sa aga ang talagang mabintam burak. Kung si Nanay Menying mga preskong burak ang pigpapabakal, solong paratyenda ng dried flowers sa nasambit na pwesto si Agnes. Siring kan mga kapwa paratyenda, dai pa man siyang gayong benta. Kasi parang nakita ko yun yung mga parang trend sa mga millennials ngayon, yung parang aesthetic style na mga design. Kaya yun yung naisipan kong gawin. Since common na din, madaming ng sa fresh flower, naisipan ko para maiba naman, dried flowers yung napili ko. Sigun sa mga paratyenda sa nasambit na pwesto, day pa man yung paglangkaw sa presyo kan sa indang mapanindang burak. Alagad sa aga posibleng magubento na ang presyo kaini. Sa presente, 150 hasta 1,500 nagpapatak ang dried flowers, mantang 150 pesos hasta 2,000 pesos ang presyo sa bouquet o floral arrangement. Depende pa ini sa burak asin sukol. Pira sa klase ng burak na pwede sa bouquet, iyo ang carnation na 70 pesos kada pidaso. White rose na 75 pesos kada pidaso.
Red Rose na 100 pesos kada pidaso. Malaysian Moms na 100 pesos para sa tulong pidaso. American Rose na 150 pesos kada pidaso. Paper Rose na 200 pesos kada pidaso. Sunflower na 200 hasta 250 pesos kada pidaso. Asin Stargazer na 350 pesos kada pidaso. Para sa mga baretang tatak Bicol, may Arango. 8 banwaan sa islang probinsya kan Catanduanes pigdeklarang drug-free na kan PDEA Bicol. Si Danica Garcia sa detalye. Opisyal nang pigdeklara kasuudma kan Philippine Drug Enforcement Agency Bicol na drug-cleared na ang 8 banwaan sa isla kan Catanduanes. Ginibo ang deklarasyon sa Catanduanes Capitol Grounds sa banwaan kan Verac. Kabale sa mga drug-cleared na banwaan, iyon munisipalidad kan San Miguel, Panganiban, Pandan, Viga, Bagamanok, Baras, San Andres, asin Bato. Presente sa pagtiripon sinda Vice Governor Peter Cua, Police Lieutenant Colonel Venerando Ramirez, Deputy Provincial Director Agent Ken Ampungan, asin si Governor Joseph Buboy Cua. Sigon sa gobernador, bunga ini kan sa indang pakikipagtabangan sa otoridad ngani na mapuho ang paglakop kan ilegal na droga sa isla. Inumaw man kan opisyal ang PDEA Bicol sa espersos kaining magkadarakop ang mga drug user asin pusher sa indang probinsya. Of course, naudma kami ta knowledge ng the PDEA Regional Director which happened also at Tubong Katambanganon, si Director Dubai. And then, nagpasalamat lang kita sa mga municipal mayors na nag-cooperate kan sa tulong programa. No? And then, of course, at the moment na maging drug-free ang Catanduanes, it will support our program for tourism, ano? So of course, siyempre nasa mapa yan. Sigun kay PDEA Bicol Director Edgar Jubay, 98.8% drug cleared na ang probinsya kan Catanduanes. Bako subot ini madali, alagad posible sa pakikipagkooperar sa indakan gobyerno probinsyal asin mga LGU. Well, panawagan natin siguro, ituloy-tuloy ang airport. Meron ng airport sila eh. Pasasaan mo tayo, may municipality na lang sila. Kung user siya, dapat pag-abot siya ng yung CBDRP, Community Based Agreement. At kung puser naman siya, kailangan niya sumurrender. At ano po siya ng balay, sinangan po, which is more on reformatory. Sa presente, tulong banwaan na sa nadigdian daipan na idideklarang drug clear. Kabali na ang Higmoto, Karamuran, asin Verac. Katakod ka ini, asigurasyon kan PDEA, asin gobyerno probinsyal, antes matapos ang presenteng taon, sisikapon nindang 100% ng drug cleared ang isla. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!